Ang dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Okay, naimbag nga bigat yung manay na po, iti daytoy nga aldaw, iti Biyernes. Itatan ket 28, ti mabilang iti bulan, iti Nobyembre, tegda mga tawen. Kablawan da kayo manay na po, naimbag nga bigat, naimbag nga oras. Sapay ko mata, okay kayo manay nga danunan ti programa, nga kumpares kadagiti nadayaw, apo nga pagtayngan nyo. Sa di naman nga lugar tenyo, kadagiti agundabay, basta da kayo apong agbuibuya, kendumdumag, iti DCTV Digital TV, na imbag apong aldaw yung. Kadagiti amin nga kapada tayo nga kandon yan, sitata nga bigat apo ti Biyernes. Good morning, Kandon City. Already tabigan na po, kablawan da kayo mati na imbag nga aldaw. Itentero nga probinsya nga Ilocos Sur, dagiti kabang-ibang tayo nga probinsya kan rehiyon. Agkakadwa tayo manin dito nga parang ti programa tayo, kumpare sa ginggana iti alas 10. Naimbagal daw mo, paring Nick. Sabat na parang diri, oy, nagsakali man na naparati pa ng kubustabi, kadagiti dayat ako ang magtatarabay, nagruna po kadagiti pantalong mangalap, kutas tapos ng kadagiti ang tagtagila po kadagiti public markets, pakirawanan na po kadagiti customers. Lagat sa palakumata na pindas ba din, di pa nagsab na tila ito yung nadaw. Okay, iti umuna man na po nga i-share me kada kayo, iti da ito nga gundaway. Naadaw da ito apo ti Hebrews 11:1. Iti kunan na dijay. Faith is the substance of things hoped for. It is the evidence of things not seen. Hantayo apo nga makikita ni Lord Jesus Christ. Nga marik na tayo ti panagbiag tayo. Therefore, cultivaten tayo ti pamati tayo ken kuana. Okay, manungal daw pa partner. Kasanguanan nga dumting ti Christmas. 28 tata eh. 27 days. No iraman tatata, it is 28. No iraman tatata. 20 last 2 days. Oo. Oo. Iso nga 27 days. Antay raman tatan. 27 days before Christmas. Umasidig nga talaga partner. Ngam adda ti issue tata partner nga kunan na ti damag. Kuna ti DTI partner. Kung tutuusin, 500 pesos makakabili na kayo ng ham, makakagawa ka na ng macaroni salad, makakagawa ka na rin ng spaghetti, depende rin po yun kung ilan yung taong kakain. Kung nagamin dyan magpartner, may isang saludsod nga napintas. Umanamong kayo kadi, daytoy impakamuti DTI, nga makanay 500 pesos, nga mangisagana ti Noche Buena. Ayon, partner. Noche Buena kaya nasawan si Sirek ti Christmas dayjay. That is 25. Kasi no aglipas Buena Noche kung nadamot, di ba? Ay, kasi di kayo Oo. Buena Noche, no ti aglipas. Wen. Na dito ng mga rugi. Noche Buena. Noche Buena. Oo. Diba Noche Karabi? Wen. Kaya siyempre ito naglipas sa Buena Noche, partner. Di ba? Daya po te sitwasyon na. Kada kayo apo ngagbibuyat atak and dumdungag. Iti DCTV Digital TV. Is it okay? No, kung nada po kat daya 500 pesos makapag sagana kayon ti para Noche Buena. Oh, mabalin siguro mo partner anya. Ngamhaan nga nabak ng unay. Simple. Wen. Kasi lang ko ba pag ipakita iti nagananda tayo Rigna. Rigna ng puso. Wen. Oo. Mabalin siguro mo at ngamhaan unay nga dati nagarbo. Amon no nabak nang. Kasi partner kadagito nga panawon. No gumatang ka ti manok anya. 250 ti may nga kilo. Partner, ke 500 lagi kwartam. Kas pagarigan. O, nya tigatangam. Tapno isaganam. Spaghetti kunanamot. Sabagay, hamot siguro nga nanginaunay niya. Tano gumatang ka ti spaghetti. Adda ti kuana da dyan, partner. Adda ti sigida nga rikado nan. Wano da dyan naluton, tigatangam.
Baka di naluton. Short time ka, Mm. running short time ba talaga? Madali, nakas yan. Baka da di naluton ti gatangam. Ano haan, gumatang kamot ti datay macaroni salad, makaramid ka kano di jayon. Kun spaghetti, depende no mano ti mangan kunanamit. Siyempre partner no celebration ti Christmas, it is expected partner nga pamilya data. No haan clan, di ba? Sabali ti family, sabali ti clan. Kasi ti clan, it is a group of families dayay partner agkakabagyang kayo. Di ba? Di kasi ti clan, kapututan ko na dagamin ti clan eh. Kasi lang da kayo ti agkakabagyan, iti dito nga apelyado. No kunada clan ti tawag da di jay. Tano family di jay, ti family gaming ket tatang ken nanang anak, kunana iso da ti family. No da jay ama ken ina, kawan ti anak da, hampay mo nga family di jay partner. Hampay mo tataw, hampay mo nga ti anak da. Di ba? O keso da ito, no, kasanon, no, ag-celebrate kayo ke clan, iti celebration. O, di ba? Medyo questionable niya. Masan mo takas dyan di plan. Tibay sa mga sityo na puro, ti barangay. Agda kayo mo na iputputong di ay nakakapagyan. Oo. Dayay, nagatan no anya no kung maapay na iputputong kayo, gapo siguro di dagday heritage na sa iwa. Tata, duway pa ba di krama na di celebration na dagda kayo, nag-bless no anya ti makanan nyo, dati pa nakaramak na, ano simple, kan basket di talaga nga mas dati maka-encourage strict na, agad, hindi na yan iti dati pa nakarami na. Para kanya lang partner niya, personal ko lang ang kapanunutan. DJ 500 para kanya kakwang. Agkurang. Ngam no simple siguro, the simplest way, adamat siguro mabalin DJ partner. The simplest way. Simple, di ba, dati lang nga nabungunan, Wine. nakaslang gift, di packets na, gas dyan, pabalin na yan. Oo. Kasi nung kadagiti partner, gumatang ka tilitsyon manok, 320. O, ka 500 lang yung kwarta. Sa bagay, mabalimot na niya. 320, may isang litsyon manok. Adapin na bati nga dyan 500 mo. 180, partner niya. Gumatang ka mo ti soft drinks. Sag si 50 ko namon, nga maamok ka, below 50 pa lang ti soft drinks eh. Gumatang ka ti duwa. O dapay 80 pesos mo. 80 pesos mo, pangikatangam ngay. Tapno, tikas takot manayunan mo't piman, dayjay saganam. Ipapamunga kwan. Daytay tinapay ko makas pagarigan. Makagatang nga tamo, dayjay partner niya. Makagatang mat. So, kahit nasawin, we can celebrate mat nga talaga. Ngam usto mat, depende dayjay kaado ti mangan. Dayjay, ti sitwasyon na. Iso ti kunada apo daytoy, sigot ti DTI. Iso nga dahil po ti kunada. Kat no pampanunutin tayo, kan kitaan tayo, sa bagay, no iso nga talaga mo ti adda, when available partner, nga kabailam, akat iso dahil ti pagbibirngitan nga kunada. No kas nga panawon. Ngam, mind nyo partner, no kas ti gamin nga kwa, nga Christmas time, isumot dahil ti panawon nga kwa, di ba? Dagitay trabahadores kuma. Di ba? Damo bonus da partner. Whether from the government or from the private kat adamot. Dagitay negosyo kunam kakwa. Patukmot dayta ti kasting nga Christmas. Di ba? So nga siguro ti target na daytoy dagitay as in nga talaga nga dagitay kapada tayo na nga basit ti kwarta na nga within 500 pesos mabalinda ti ag-celebrate iti Christmas. Dapat hindi nairanta talaga na pang Noche Buena da. Dapat ito mga alternatives nga additional. When? Pumili ko dito at iwan, rice nga manukal, das dyan. Oo. Nagkatay binakalan. Basta nila kasi true, di ka tayo mga pang spaghetti o pang muro dahil dumapal klase na dito. Basta dumapansin ka das dyan. When? Sa bagay, nagluto ka pansit partner, in fairness, anya. Dagitay press Mickey. Oo, nga nayunan da pa iti Ricardo nan. Partner, ija tiyandaan. Nalakalaang da jay. Mamati kayo kunhan, gumagatang kami mo.
May isa nga bungon da di pansit partner. Ikanda mo ti Ricardo na nga Baguio vegetables. Mano ko nam. Tay bagak. 25 pesos. Oh. No talaga nga naanos ka, nga dayjay tilutuam, siyempre ngem ka sa pulam ti Ricardo na dayjay partner tay kamot ati sahog na mat. Ikamot ti daytay toyo kasjay wenno soy nga pang Ricardom. Mabaling nga dayjay ket kuan no gumatang ka ti upat partner siya nga gasutan niya. Tapos dayjay Ricardo nan tungay nga inayom mo. Siguro gastusem ti mga kuan dayjay, mga ipapanta nga 250 kas pagarigan. O dapay lang mabati. Mabalbaling agpay sumet. Makitam dayjay sitwasyon na. Ngem no dagiti daduma ngahan na nga mo tagluto dayjay lang partner. Narigat na nga mabudget dagiti yan na mo tagluto. Isa na dyan po ti issue tata nga rumrumwar kadagiti social media nga no sa dino dayjay kano 500 pesos ket pwede nang magkasya nga makapag celebrate ka iti Noche Buena. Iti daytoy umay nga Christmas season. Iti saludsod apo dijay. Sang-ayon ba kayo? Wenno. Da kayo kadi ket daytay iti Ilocano na dijay partner. Umanugot. Iti daytoy nga kunadang. Anyway, iti sungbat dayjay apo adda kanyayo kanyatay aminen no anya dayjay kunatayon nga pakanayan dayjay 500. Iti importante dijay makapag-celebrate tayo iti Christmas. Okay, alangaro na po. Agsubli kami kada kayo kalpasan nagiti pa kamo. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium will really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglabas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials for with us this morning, and as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon and also Subic and then Visayas and Cebu and somewhere in Mindanao. This facility will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau of Fisheries, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well. So
So thank you very much for your presence and good morning to everyone. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, aglaku itinalaka ken dekalidad a piyasa dagitilugan kas kumay ti Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda. Puso ken Jeep, aglaku na pa iti aming klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Ada pa'y pilit a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman iti interiors da. Ada pa'y mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapay aparador, stante, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapay piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan iti main store Waig Daya, Quezon City 077-254-0115. Lerner Branch, San Jose 077-254-0067. Santa Cruz Branch 077-302-0705. Ken Lernal Bodega San Juan, Candon 077-254-0085. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, kukwa kanimat matunan da Nelson ken Lerma Chua ken dagiti annakda. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sa sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Manahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Okay, tuloy pa lang nga po, dati programa tayo nga Compares. Iti dati agandaway, partner, nagitay napintas nga damag king ka.
Nariga data nga issue partner ta syempre dagita nga banag ket kwa. Amom dagiti rape nga masarsarita, that is a crime against chastity nga kunada. Oo, medyo kwa dagitoy. Legal dagiti partner. Legalidad ti pagsasaritahan dita. Kaya may partner ka, nagatan di ng kick daw tayo di PRC, no, police, nagatan di PCR, police community relationship rin. Kaya mabalikan ka na kakamarin na ito. Pero, apo dati bilang ka pati mabuntaway partner rin. So, ito may basa kayo batang mabuntaway. Isong arod, mabalimumot nga takamaten, pero as to dayjay kunatayon nga panaka dayjay yuli ti kaso, medyo sabali na ita partner. You must have to prove beyond reasonable doubt nga kunada. Na ita, taamu tayo mutan, iti sitwasyon ti Pilipinas, masapol ti due process. Oo, dayjay kami na po. Iti due process of law, apo kat duwa na ita. No kunatayo ket dayjay substantive, dayjay procedural no kunada po ti due process of law ket kwa. A due process of law is one that hears before it condemns, which proceeds upon inquiry and renders judgment only after trial. Isu dayta ti kunada nga procedural due process of law. No dayjay substantive dayjay substantive due process of law. No anya dayjay kunatayo panusa, dayjay may pataw nga panusa. Isu dapat dayjay ti may pataw. Hanga bumaba, hanga ngumato. Isu dayjay ti kunada nga substantive. Isu nga no dayta nga banaga po, mabalimot dayjay kunan ni partner ngam no dayta ket asto dayjay panaka ipan na ijay pangukuman narigat nga unahan dayjay partner. Napimpintas no kunatayo dayjay nga banag ket liklikan nyo laangan. Ken of course, gamin data partner kat ko kunatayo ko masapol nga nainget ti kunatayo mo dita investigasyon na nainget nga talaga ti panaka kunatayon hearing na dagita nga banag. Isu nga tila may advice tayo dita apo kat ko. Agan-anad kayo apo. Andiya ka mo partner no iti panagdamdamag yukot ijay lang ata bunag ti babae ti ma-rape. Apay awang ata ti bunag ti lalaki. Oh, dajay ko lang dajay sa ludsod lang mo dajay. Baka dalang dajay karbukan ti basta lalaki nga sa ti magundawayan mo ano eh. Sa balik ka pang tayo ng tuwi magundawayan nga lalaki, di ba? Na arabid ba ti basta na babae. Oh, iso nga medyo complicated dagiti apo, so nga medyo kunatayo narigat met nga datay komentaran ta dagiti apo ket it needs legal matters and legal aspect. Ket nangasawen dagiti abo lawyers tayo iti more or less as amuda dayta nga banag. Okay, alang da po, subli kami pay kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. So, dajay apo, inrugrugi ni Datan City Mayor Eric Singson, no, idi apo Deputy Speaker Eric Singson, so na idi time nga Congressman so na apo, na ipan na jay pondo. So, actually, 2019 nga nalpas dati nga rangtay ket tatalang nga na-inaugurate. So, agyaman tayo man with the national government, and tulong ni Datan City Mayor Eric Singson, idi Congressman Suna.
And of course, the mayors na nagpal-follow up ti pinagpatatan na dito nga ragbay. Tayo kakabsat ko kat no basta nagtudo pagpagnaan mo tilogan da kita idi na marugin idi rumwar kami dito yung panag-eskwela ti kolehiyo 1990 basta nagtudo orayom latan nga umbaas sa kamakabalasiw ta daktol mo't akarayan kita moten nga natay napukawon ti Kalbaryo dagiti adda kadagiti adda yung barbarangay makita pa kitin oray market day Ore cimputi da piksa nga saksak ti todo maiya danon da dito poblasyon dagiti agkakaimas agkakapintas nga produkto da. Let's wander Tarlac and Bataan. In Capas, you'll find a 54-hectare memorial park, which used to be the site of a prison camp that incarcerated thousands. Today, it stands to honor the fallen. This marks the start of the 97-kilometer march that went on for 7 days. After the war, reparations were made, and this bell tower stands to symbolize the reconciliation between the two countries. At Mount Samat, you'll find the Shrine of Valor, the scene of the final stronghold, honoring the gallantry of Filipino and American soldiers. Walk the pages of history in historical Bataan and Tarlac, or go find another adventure. Si Jane Vallejo, and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University. And first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson, kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000, one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Tanga bigat isumuti pangalaman ti dagiti scholars. So yearly, year in, year out, malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, because they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Nais mo bang makatikim ng masarap, malinamnam, at kakaibang pagkain, international o local cuisines? Tara na at samahan si Danny Antalan at tikman ang kakaibang trip ng Bida Ka Food Trip. Dito lang sa TPN.
Okay, tuloy pa lang nga po. Dati programa tayong Compares. Kada kita'y kaluklukat na tatapo ti DCTV Digital TV na imbaga pong aldawyo. At dati damag tata partner nga examine ti NLE na surok nga 40,000 ti pimmasa. Nagaduda partner niya. Nakapasa po ti 4,692 nga examinees ti nurses licensure examination. Sigon na po ti Philippine Regulation Commission o PRC, katukad dahito ti 90.04% ang nakapasa iti 45,192 nga pakabuklan ti bilang dagiti individual nga nangalat ti licensure exam. Naisiyangkat ti exam edi November 2025, kadagiti 21 nga testing center itintero nga pagilyan. Duamet nga graduate iti West Visayas State University lapas tinakalat ti kangatuan nga percentage rating. Ti table 1, rank 1 da John Marie Gerardo Acevedo kini George Wilson Tan is cordial nga agpapada nga nakalat ti 93.80%. Nagaduda partner dagitay nakapasa iti licensure examination ti nursing. Wen, daya po 45,192 partner ti kwa nagtake ti examination, tinakapasa 40,692. Naglaing damuton anya. Talagang congratulations na po kada kayo nga nakapasa iti licensure exam iti nurses apo. Alakit adu aday di manin partner nga kuha niya nga license nurses tata. When 40,622. Agkurang pay. Sa bagay, kanya tayo partner kaya nasurok tayo nga 100 milyonin nga Pilipino ni. Dahil ti ayan ti sitwasyon na tatangam. Anyway, dahil nga ba nagmata po ket mangipakita iti napintas nga percentage rating dagitay nag-examine ta 93.80% partner dahil pimmasa. Iti napintas pa'y gamintatan partner nga maararamid kadagiti mangala ti licensure examination. Kita ket kwa, idi ununana, idi panawon nga datayo ti agad-adal partner. No nag-exam ka kumati Marsaw, urayan pa iti sumaruno nga Marsaw, makatawon partner, santo rumuar dayjay resulta ti examination, licensure exam. Kas jay ti kabayag na idi. Ngem tatta partner kitam na tiket kwa. Kunana dito, naisiyangkat ti exam idi November 2025, tinapalabas nga bulan. Kadagiti sa nga pulo ket nga testing center tintero nga pagilyan. Ket nga sawen, manulang aldaw partner, ta November pa ilatata. Manipod din nag-take that examination, aging gana tatang rimuar, iti resulta ti licensure examination, manulang aldaw tinapalabas, at dan resulta na. Ket nga sawen partner, naparpartak tata. Siyempre, kita computerized mo namin. Ito man ti Philippine Regulations Commission, ito PRC, kaya upgraded nyo damin partner na ito na sistema nga tanong. Kaya ti doktor, kaya ti orahin na partner eh. Ti medicine, orahin na, dahil panagawin na, nakatali sa examination ng amodan kaya sultanan. Apo, nagsiyatan partner? Ama partner kasi, hindi kasi singur ko ka kastadi, inuray ko mano, kuna na eh. Di sultanan, di kasi na Diyos, ito naisip ba, di masa. Kasjay ti kapartak na gayam tata. Ala, ket dahil nga ba nagapo ket mangipakita mo't ti kapaspas ti panakaamo iti resulta ti panag-examine dagitay mapagasatan nga examine iti nagduduma nga field of studies partner para ti licensure examination. Ta amo tayo mo't ket adu dagiti courses gamin nga kasapulam iti licensure examination. Adamot dagiti courses nga it doesn't need licensure examination partner adamot ti kasjay. Ngem adda kadwan na adda dagiti talaga
nga courses nga kasapulam iti licensure examination. May sa dituyen, daytoy nursing partner. Nga iso daytoy tata, iti remuar iti resulta na. Iti laang no anak ka bumasulkat ko. May kadwa no may kalungal daw latata. I stand to be corrected no nagkamaliak di apo. Ta kasjay, iti pan nakabasak di nagbalin nga resulta na. Kat kada kayo amin na po, congratulations kanyayo, ta pimasa kayo. Kada kita'y mathan nga nagkantigundaway nga pumasa, alakathan nga mapukaw da namnama. Mabaling nga kada kiti sumarsaron wa gundaway, isuntumot ti chance nga para kada kayo. Iti importante da partner kat kwa, ag-concentrate nga kunada iti panag-review. Daya iti sitwasyon na. Ta siyempre, no nag-concentrate ka ti panag-review, mas confident ka gamin DJ partner nga talaga nga sikakot na aramid mo, DJ preparasyon mo, kat idi sumalang kan iti DJ formal examination, mas talaga confident ka nga sikakot adda DJ talaga gundaway nga makapasaka. Kumpara iti DJ saan nga nag-review. Di ba partner? Kasjay? Wala noon may pambot pa kita nag-review ng peso. Depende din doon yung course na dyan. Nung mapanta di engineering partner, let's say mechanical engineering, talo nga klase, unong pat na klase, i-review talaga na rin na. Machine design, power plant, kaya doon i-remore, doon i-questioner na puro engineering management ba namin sa ayan naging computation pa practice natin formula ng kabisa. Ay ke masapol nga iyad adumpay ajay ko. Masapol nga ni master kurang dia ari mo may sa semestre na para review. Ti may sa nga semestre 5 to 6 months. Di nagdaan di nag-review ti para board exam. When? May sa semestre. Oo. Dahil ti riga na. Sa bagay, kastay kunak nga ro din na po tatay, talaga nga masapol mo ti agsagana. You need to be equipped. Tapno ti kasta, no adanto, no dakan to di jayen, at least di review mo, di background mo, at least adda di jay, nga maaramat mo, tapno sikaket maanseram dagiti na dumaduma nga questionnaire. Abay partner kada kita nga klase, asyak namin ka anak nga nagandergo dita ita hangkong amo. Kanyami ket CS partner ti nag-examen tayo. Ta iti course tayo ket taan na nga it doesn't involve licensure examination gamin. Isu nga kasjay, isu hangkong amo. Ngem ada dyan ako tayo siyempre isu nati nag-take, isu nati isu nati makamo kada kita nga banag. Three district examination na para rin. Talagang magdaw talaga eh. Kaya encounter ko hindi man ito talaga. Sinustener ko lang sa talagang mga papuntahin. Ta interpress ko para manipulate di panag-review. So one day nag-design. And then next term, ako na dito na yung kwarto di na makwa. Dahil ito power plant, dahil ito kaya na. Talago ba na klase may lang kasi. Then, yan to, santo na rin tayo na ako ng bayan na ito, nagbinukukuda na yung management, na engineering management. Easy, ano pwede pa rin? Awan ti safety? Safety, no, da ko ma-safety na, kalumaban tayo, tamo tayo mati safety. Ngam makikitak dagijay kwa, dagijay syllabus, dagijay estudyante, iti mechanical, ada mo ti parte na nga safety partner. Kada gito nga panawan kada gito nga panawan. Oo. Kasla ko machine safety. Oo, kasi ti machine safety partner, dayjay aparte ti makina nga ikot agtaytayak. Masapol dayjay nga adda iti cover na. In order to avoid accident partner kasjay. Ado dagiti machine nga kasjay nga adda nga talaga iti pasen parte na ngagtaytayak iti Ilocano. O dagijay ka kasjay no machine safety dagijay ket masapol nga adda ti covered na. Hanga basta masirig ka jay. Oo. And then napapambantay yung gilingan. Oo. Kasla dito pangalanan na dito ko
Dati pang biling, dati pang crackers, kanya cracks, kanya. Uy, nagiti bato. Bato. Oo. Bigyan ito yung delikado magpasoy. Oo. Ito power plant. Awen, nagijay. Naduma-duma nagijay nga klase. May sa rejay, ti kunada nga no safety, iso rejay ti kunada nga machine guarding kunada rejay. Iso nga mo tayo mo ba si rejay na undergo tayo mo rejay. Nga no apay nga nasaludsod tayo kun pagati rejay po. We are talking gamin iti daytoy 40,692 nga examinees nga nakapasa ti nurses licensure examination. Isu nga kada kayo apo, alaket, congratulations kada kayo amin, awan labas na. Awanin na po, tinabati pa nga oras, ti programa tayo nga kumpares, agyamang kami manin kada kayo. Iti panang tarabayo kada kami, sapay kuma, tanited me kada kayo, dagitay damag kanisyo sa po. Nga dagitoy ket isumet ti mga papektar ti panagbiag tayo ti inaldaw-aldaw. Mabalimot tagitoy nga pangitupingan tayo kadagiti banag nga ramiden tayo ti sumarsarunogon daway. Kaduami apo nga pumakada ti ti DCTV Digital TV ni Jo Maria Bab. Dagiti damdamag kani isus tayo apo manipod nga mismo ti newsroom ti TPN Ken DZTP. Kadua kiti angkor. Jerry Gabaw na po intono umay nga Domingo aldaw ti Lunes. Isumit lang nga estasyon ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanan, kadagiti na tayo nga pagtengan nyo. Babay di programa tayo, Compares. Lernel Auto Supply Furniture